All India Radio Kohima. Khihni December khinu 29pü nimung kam chiki 221. Kheakü thuruk kingbah atükheak thürü tsokhean lünde isa Yimkhiungrü münchi tankihchoh. Khihni yapsu hansode thiyusheakbo kheah mükheahshihchoh. Akhuhde atungto imukbo. Ato kiulongthsürü Modinü thakhi 21st century lün ju technologynü rhimobea tüsho India aso bekamshihpü technology hode ato rhimopü lah de thado. Governmentnü Corbevax tüsho Covovax vaccines tüsho antiviral drug Molnupiravir ju nyukheamkhi kim ching khüzorü kheak lang akheakpü mülüjihdo. Tüsho mitan kiulongthsürü Neiphiu Rionü thakhi sports ahorü shuhkihpü state governmentnü limro ahihkhüh hode rhimode lah de thado. Thiyusheakbo akhinü shude kheah mükheahshihchoh. Üni ato kiulongthsürü Narendra Modinü lomi yo akhirü tüsho athunurübo kilim mükheahkhi zopü tüsho jurübo ju nihbe yakzanruk kamshihpü tüsho jurübo ju Atmanirbhar Bharat küpü lominü küpkhuk ahihkhüh ngüde lakhi dün thsungkheak tükheakshihpü limro khülang anü kamshihpü thsungkheak akuk ngüangde thado. Apinü Kanpur ching Indian Institute of Technology yo 74pü convocation ceremony ching thiyu thakheah. Modinü thakhi lominü akhirübo tüsho IITbo kheak mulonglam ato lah tüsho akhukkhi limro alala ching arungpü mulong lah de thado. Lomi ching startups tüsho unicorn companies ching khide tsüde ikihkhi dün thade Modinü thakhi ahihbe ju IIT ching akhirübonü atankihkheah de thado. Apinü thakhi Atmanirbhar Bharat lümkhi akuk ngüpü thsungkheak atsobe kam thüne thsungkheak api yo governmentnü mungji thürü rhimode arüchoh tüsho ha ching IIT khirübonü atobe rhimopü kuklah de thado. Apinü akhirübo kilim arünü aso rhimo khitpü tüsho technical rhimo khitpü mürangchoki arü nihbe rhangdung ching mulong lümkhibo she mübah yokde rhimopü thsangyudo. Modinü blockchain based digital degrees tankihjihdo tüsho National Blockchain Project bukkhüpnü institute chingnü in-house blockchain driven technology thsükhitkhi hode akhirübo alala kilim digital degrees jihdo. Ha münchi ching akhirü 60,753nü arü yo degrees ngüdo tüsho yarü prizes tüsho medalsbo jihdo. Central Drugs Standard Control Organization nü Corbevax tüsho Covovax vaccines tüsho antiviral drug Molnupiravir ju nyukheamkhi kim ching khüzorü kilim lang akheakpü mülüjihdo. Tweet ahihkhüh ching Union Health Minister Mansukh Mandaviya nü thakhi Corbevax vaccine ju COVID-19 thsungkheak RBD protein subunit vaccine India nü ha chingnü akhuhbe thsükhitkheah Hyderabad based firm Biological chingnü thsükhitkheah. Nanoparticle vaccine Covovax ju India yo Pune based firm Serum Institute nü thsükhitkheah. Tüsho apinü thakhi Molnupiravir ju kheaküa lomi ching companies 13nü azünbah tüsho COVID-19 nü tuksürü khüzorü tüsho ha tuksü chingnü ngude üpü khide achakpü lakhibo kilim lang nyukheamkhi kim ching akheakbah. Nagaland mitan kiulongthsürü Neiphiu Rio nü thakhi sports ahorirü shuhkihpü state government nü limro ahihkhüh chingnü rhimode lah de thado. Apinü thakhi sports ju rhimo kamdo tüsho tsüngre khülang chingnü lang akuk müngüde thado. Monday nimung Kohima ching 75pü Meriema Village Youth Games and Sports Meet ching thiyu thayukde Rio nü thakhi ha alala ju sports ahorirünü mulong jihde mürangcho lang akuk ngübah de thado. Apinü thakhi Nagaland Police Sports Battalion ju mulong jihde sports ahorirü tüsho tsüde ahoribo kilim arünü mürüde ahorikhi sports ching akuk ngüshihpü tankihkheah de thado. Rio nü thakhi arübe kam ching state capital ching Nagaland Olympic Association yo office khimshuhpü lümkhi lah. Ha hode sports ahorirü kilim arü yo sports ju streamline thsüjihbah tüsho müngühlim akuk ngüde ishihpü arung jihbah de thado. Apinü mükheahshihkhi district alala chingnü sports ahorirübo ahoripü biannually Nagaland Mini Olympic lubah tüsho ha ching tsüde ahorirü mokhitbah state thsungkheak tüsho lomi tüsho international eventsbo ching ahori kukshihbah. Mitan kiulongthsürünü mükheahshihkhi January 15 kam 2022 chingnü Nagaland ching South Asian Cross Country Championship ahoribah. Isa binirü states Manipur tüsho Assam ju sports ching khide müngühlim la de thade Rio nü thakhi Nagaland she yanphuhde üpü inüpü la de thado. Jumu müngüh mitan kiulongthsürünü monolith trünjihbah aso sikiki sports gallery tüsho rostrum khimshuhjihdo. Hüni Nagaland ching COVID-19 yo aso cases khülang ramkhitdo. Thsürobah kheakü cases mütsanbah alakhi 321105 khiungdo. Tüsho ha duksü chingnü angurübo ju 380339 khiungdo. Tüsho hüni mihtsürü 8 ngudo. Thsürobah le ha duksü hode ashe dünjikhi 6616 khiungdo. Tüsho kheakü state ching active cases 75 la. Tüsho duksürü 1669 ju arü kiulong ulonglodo. Union Health Ministry nü athakhi kheakü COVID jab dose ju arübe khinu khülang chingnü CoWIN portal chingnü nihbe mung yukukbah. Tüsho beneficiaries bo nü arü pangnü übah she arü mung yukukbah. Tüsho ato kiulongthsürünü kheakü kü mükheahshihkhi rok kam 15 le 18 thsükheakbo thsungkheak ju dose jihpü arübe khinu mahsam chingnü tankihbah. Tüsho khürü duksü ibeakpü thülihde alarübo thsungkheak mahsampü dose ju she atankihbah. Tüsho ha thükheak ministry nü amükheahshihkhi states tüsho union territories lung ha vaccination ju beneficiaries khiungshihpü thsungkheak rhimode la de thado. Nüsanü ha thiyusheakbo ju isa yo YouTube channel AIR News Kohima ching übah anikhukbah. Union Agriculture and Farmers Welfare Minister Narendra Singh Tomar nü hüni amükheahshihkhi states bo ching oil palm production shuhkihpü thsungkheak tüsho püpü lomi chingnü athulokhi ju anükshihpü thsungkheaknü arungjihbah de thado. Tüsho mahnepü Business Summit of the National Mission Hyderabad ching edible oils, oil palms dün alokhi ching apinü athakhi kheakü oil palm plantation thsungkheak khide mürangde rhimobah tüsho ha ching domestic supply ju hihshihbah le wungdo chingnü athulokhi ju anükshihbah de thado. Tüsho apinü amükheahshihkhi ha thsungkheaknü khide ato shobah de tüsho seeds müjihbo thsungkheak tüsho drip irrigation, technical backup bo nangde tüsho machine bo nangde tüsho centers bo thsüpü thsungkheak tüsho ha wochakrübo thsungkheak training jihpü thsungkheak sho ahihkhüh yukbah de thado. Women and Child Development Ministry nü development ahihkhüh rhimode arükhi Care and Protection of Women and Child azürübo kümpü thsungkheak rhimode arüdo. Tüsho Prohibition of Child Marriage Amendment Act kam 2021 yo bill küpü Lok Sabha ching ha khinu jih alanü juju aliberü tsührü kam 18 chingnü lang arhangpü lakhi ju 21 ching shuhkihpü thsungkheaknü atsang achihde la. Ministry nü athakhi Beti Bachao Beti Padhao schemes hodenü India ching district 68 ching kheakü child sex ratio ju kheamkhide lah de thado. Tüsho ha schemes ju lomi kilim aliberü tsührü müyoshihpü thsungkheak rhimochoh. Tüsho ha hodenü sex ratio ju 19 points nü ikih lah. Tüsho national level ching kam 2014-15 ching 918 lakhi ju kam 2020-21 ching 937 ikihdo. Tüsho aliberü tsührübo thsungkheak arü shihpü thsungkheak nutritional status bo tüsho arübo shihpü tsüshihpü tsühbe yungpü tüsho immunity, wellness alala thsungkheak ju khide rhimode lah de thado. Union Defence Minister Rajnath Singh nü üni Border Roads Organization, BRO nü azinkhi e-inaugurated 27 infra project khimshuhjihdo. Tüsho Singh nü BRO kilim ha münchi ching arübonü limro zinkhi tüsho limro khünbo kiukhi tüsho liakbo zinkhi ha hodenü dangpung ahihkhüh ching limro ju akhihkhüh lang kamshihdo de makshe jihde thado. Tüsho apinü BRO kilim arünü lomi müngühlim üpü tüsho limro zinpü tunnels bo nangde limro khünbo tüsho infrastructure bo khiungki lomi remote areas bo ching harok rhimokhi dün makshe jihdo. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio nü athakhi state ching International events tüsho national events bo ju kheaküshe Naga sports ahorübo shuhkihpü thsungkheak khide kheaküshe hide ahorübo lade thado. Tütüshe apinü ha ching athakhi state chingnü medals khülang langshe müngüsho kheaküshe state ching sports ahorüde labah juruk kamsho achihbea de thado. Tüsho apinü ha thsungkheak Rionü akhuhde ahorübo ju khide tsüde mürangde ahorüshihbea tüsho Rionü Golden Jubilee Celebration lukhi ching Tshisima Village Youth and Sports Association yo Jubilee ching Kohima ching Monday nimung thiyu thayukdo. Tüsho apinü amikheahshihkhi state government nü Shooting Sports Academy, Motor Adventure Sports tüsho Futsal Courts ju arübe kam Dimapur ching khimshuhbah de thado. Tüsho Rionü amikheahshihkhi Tshisima ching Wrestling Stadium mihtsürü aung muku yüzahbe yo thsakhambah tüsho haruk lang Tuensang tüsho Noklak District chingshe athsakhambah de thado. India ju kheakü vaccine jihkhi COVID-19 yo juju crore 150 hode yüchoh. Kheakü aso corona variant küpü isa alala thsungkheak mulong sansan lanü ha thsungkheak thiyusheak anilarübo kilim vaccine lupü tüsho sherübo mulong arübo kilimshe vaccine lushihpü tutsükpü mükheahshihchoh. Tüsho yakzan mahsam athili ahorübo ju münhumdobe khümbea feet 6 zobah social distancing yakzan ahorde alabea, khale jak khide tsüde mütsakde alabea, tüsho COVID thsungkheaknü amikheah khürü lungesho National Helpline Number 011-23698046 tüsho 175 tüsho State Helpline Number ju 180023450019 ching nimbah kyo kyo rakukla. Thiyusheak kheakü arün thsüde atungdo imukbo khülang mükheahshihchoh. Ato kiulongthsürü Narendra Modi nü thakhi 21st century lün ju technology nü rhimobea tüsho India asobe kamshihpü technology hode ato rhimobea de thado. Government nü Corbevax tüsho Covovax vaccines tüsho antiviral drug Molnupiravir ju niukheamki kim ching khüzorübo kheaklang akheakpü mülüjihdo. Tüsho mitan kiulongthsürü Neiphiu Rio nü thakhi sports ahorerü shuhkihpü state government nü limro ahihkhüh chingnü rhimode lade thado. Kheakü lili tüsho api borübonü khün thsükhi so.